kepajok ponji. Laheihui alam ta itum chingki chingthan kadokave chingsai chingsai pensi APHLC ke amphang pathek nang. Lapen ke APHLC a-platform pensi ilitum labangso Karbi Anglong akhei, mane tribal akhei aphan kepajokji ke halabangso constitution ateng pensi itum chepajok pon nangpo pusi pini arni abangke ilitum Kathar sir abangke atok ano kadokave ilitum aphan ta YouTube pen, social media pen along along sitame awareness nangpi ponsi ilitum abangke pini abangke chinilo, kachini pen ajoksi ilitum thurpak. Lasi non abangke all Assam sitame ilitum party, political party APHLC party chinilo. Pini ke Karbi Anglong political party regional pulote ASDC alar ke APHLC henlo. Lapen ke non akaprek Assam along political party atum sitame regional atum sitame pon pen Rongpi asangho ta pulo. Ilitum aphan chingki nangkoklo. Karbi Anglong ke APHLC aphan chingki ke pulote labangso BJP, labangso Congress aphan parem un-elo pu chini pensi ilitum along vang. Lapen ke madu sitame ning binang ne laso alam abangke just halabangso BJP aphan keparemji, labangso bikolpo aphansi ilitum along kevang. Alanglitum komane a-voter list nangthap pon nangji, komane kopine son a-power nangpi nangji pule kevang kali. Ilitum labangso BJP aphan keparem abangke all Assam sitame labangso political, ilitum regional political party abangke isivet nangji. Laso bikolpo abangke kemang abang isivet nangpo non labangso election abangke. Lapen ke ilitum kaike sitame chethanlo. Ilitum a-voter list abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Sixth Schedule labangso Autonomous Council pinak apotsi hini labangso voter list abangke do nangji pusi ilitum kaike ta chethanlo. Isi abangke council electoral roll, lapen ke isi abangke la general electoral roll dei. Laso hini do nangkok pu pulo ma pulote Autonomous Council ke ekmatro tribal atum aphansi ladak abangke parjappo. Pu pulo ma pulote hala Sixth Schedule along paragraph 27 ke abangke ilitum aphansi reserve do, haladak abangke ST aphansi. Lapen ke MP lapen MLA ke lake general election lo. Ladak ke komane komane akhei atum sitame dolo. Hala pen ke Indian citizenship lo pulote alanglitum ta jakong dolo, dak ke MP kejokdunji aphan abangke, MLA election kejokdunji aphan abangke. Sitame ladak ke ST reservation apotsi nangkethurdun abangke un-e. Pi pulo ma un-e abangke ST reservation a-seat pina atum Karbi Anglong. Lapen ke Boro atum sitame ST pusitame halatum STP pina. STH kali. STH atum atum aphansi, inglong aso aphansi, laso seat abangke reserve apotsi hala alanglitum sitame nangkejokdun ajakong abangke dolo, nangkethurdun ajakong abangke. Jo laso hini ahormu ilitum chinidamlo pulotangte, ladak ke controversy ke thang alam ta avedet dun. Atheke non Assamese atum ta dak Assam along indigenous dei. Lapen ke alanglitum sitame pulo ladak ke MP lapen MLA abangke ilitum cherap nang. Lapen ke MAC abangke hala aron alo along kedo, kopima ajakong kedo, halaso ateng le nanglitum cheklem nang. Clear lo mati laso alam. Pulote ladak ke ilitum Assamese akhei aphan voter list pen kangthang thide nangji alam asi avelo. Hala aron along kopima si do, halaso ateng pen abangke ilitum cheklem. Lasi clear alam abangke, kaprek kaprek political party atum abangke, laso APHLC aphan nangpangdukji aphan abangke ason ason abidi pensi non nangchevarloklo. Pi pulo ma pulote, labangso APHLC aphan haidet na pu kematha abangke latum abangke non Congress chot kalilo, BJP sitame kematha sungbiklo latum. Lapen ke BJP sitame arlo abangke ilitum chevongtoklo. Non APHLC, laso APHLC aphan koson abidi pensi keparem. Halabangsi latum ke kematha kaike sitame. Non abangke ilitum ke labangso Karbi akhei an, labangso tribal akhei an abangke non chinilo. BJP labangso kechari chalom abangke ilitum tribal akhei aphan abangsi jakong nangdongthip pensi ilitum aphan chari chalomlo. Pu abangke chichinidetlo. Lasi non tribal akhei an tame thurpaklo. Lapen ke non indigenous labangso akhei atum sitame, Assamese akhei atum sitame, labangso BJP abangke Assam manangte Karbi Anglong sitame plungji nangpo. Alanglitum tame ilitum along vang nangkok, nangcherap nangkok. Laso tomon pensi All Assam along abangke batu hak pensi paremdet nang. Hala lo ekmatro. Lasi don atum, ilitum politically lapen organization. Di, ilitum politics pulotangte, ilitum labangso a political pen, mate ilitum labangso rat nangkepahai ajakong pen jongsi ilitum ot chekche pulote, kedamtang High Court le ilitum aphan rai nangpidet ason. Non puta Tuliram Ronghang, mate Team Karbi Anglong BJP atum ke klem haipedetlo. Pi apotlo ma pulote, latum ke national political party. High command do. Halaso high command atum si kaike tame nangdongthiplo, klem haihedet. Lasi ilitum non regional political party labangso jakong long nangji, jakong longle pulote, ilitum labangso council along, labangso akhei aphan keraikomji labangso aron abangke itum semar un-e kaike tame bangphutin sitame laso alam chethanlo lapen chingkilo matha. Lasi non abangke ilitum chepai helo pulote labangso Karbi akhei mate tribal akhei keraikom a protection aron abangke ilitum semar un-e. Lasi jada bidi non, politically non, organization kadokave amo sitame ilitum pachingbar nangkok punon abangke. Ilitum APHLC klembang pu bang kilo pulote, nangli organization abangke strong labangso akam abangke klem nangke. Athe ilitum bangphutin sitame, bangphutin akorte ingjir sitame arpu dolo. Laso arpu ateng pen jongsi nangli cheklemkle pulote lake minus lo ilitum. Kedamtang an ko-an ma position kevang, laso position abangke avedet tahai neli matha. Lasi ilitum, mo pen nanglitum labangso kachingvai chingsai, labangso chethan chimum alam abangke, ingtangrak pen labangso APHLC abangke haithor nangji pusi nanglitum kachingvai.